Mateo capítulo 26. Eci Yesu a mala olondaka evi viosi, wa popia lolondonge viaye hati, Vucitso okuti kovaso yoloneke vivali kuli o Pascoa, kuenje Mõlomanu o pakuiwa ha valeliwa kekulusu. Oco ovitunda vinene lakulu vofeka va liongoluila vocitali cocitunda cinene Kayafa. Va tumbika ongombo yoku kuata Yesu lelimbi ha vo wipa. Puãi va linga vati, Kofesta yo Pascoa hakoko, sanga kuiya ema pokati komanu. Oco eci Yesu a kala ko Betania, vonjo ya Simono ukuavilundu, ukãi umue weya kokuaye lokambutika konguendu ya tĩla calua, kuenje wa yi itila kutue waye eci a tumala komesa. Puãi eci olondonge via ci mola via fungula viti, Epese eli wa li lingila nye? Momo nda ca tavele oku yi landisa olombongo vialua loku vieca kolosuke. Puãi Yesu oku ci limbuka, wa popia lavo hati, Nye vu luahãlisila ukãi u? Momo wa ndingila upange uwa. Momo olosuke vi kasi ño hu lene, puãi ame si kasi hu lene. Eci a itila onguendu eyi ketimba liange, oco wa ci lingila oku kendiwa kuange. Ocili mopia lene siti, kuosi ondaka eyi wa yi kundilua voluali luosi, eci ca linga ukãi u ci sapuiwa ndonjivaluko yaye. Oco umue pekũi la vavali haeye Yuda Isikariote wa enda kovitunda vinene, wa linga hati, Vu nyiha nye nda ndu pakuila kokuene? Kuenje vo pesalisila 30 kolopalata. Tunde opo wa sanda evelo lioku u pakula. Keteke liatete lioloneke violombolo ka vi kuete etumbisa, oco olondonge vieya ku Yesu vio pula viti, Kupi o yongola okuti oko tu ku yalela okulia kuo Pascoa? Eye wa kumbulula hati, Kuendi vimbo, kungandi, ka popi laye hoti, Ulongisi wa linga hati, Eteke liange lili ocipepi, ndila o Pascoa vonjo yove kumue lolondonge viange. Oco olondonge via linga ndeci Yesu a vosika, kuenje va pongiya o Pascoa. Eci ca linga oñolosi, eye wa tumãla komesa kumue lolondonge 12. Osimbu va kala loku lia, eye wa popia hati, Mopia lene siti, ocili, umue pokati kene o makula. Ca va vala calua kuenje va fetika vosi oku pula umue umue vati, A Ñala, ame? Eye wa kumbulula hati, U wa miñila kumue lame pelonga, eye o makula. Mõlomanu enda ndeci co sonehelua, puãi u u pakula ngongo yaye. Hĩse nda omunu waco ka vo citile. Yuda una wo pakula, wo pula hati, Arambei, ame nga? Yesu wo kumbulula hati, Ove wa ci popia. Osimbu va kala loku lia, oco Yesu wa nyañula ombolo, wa yi panduila kuenje wa yi timbula, yu wa yeca kolondonge kuenje hati, Tambuli, li, ombolo eyi etimba liange. Oku nyañula okopo, wa yi panduila, wa yeca kokuavo hati, Nyuiko vosi, momo eyi osonde yange yocisila, yi peseliwila valua ongecelo yakandu. Puãi mopia lene siti, kepako eli liuyuva tunde opo, si nyuiko vali, toke keteke ndi nyuila liokaliye kumue lene vusoma wa Tate. Eci va imba ocisungo oco va tunda, va enda komunda yOliveira. Oco Yesu wa popia lavo hati, Uteke ulo ene vosi vu natamisilua, momo ca sonehiwa citi, Njipa ungombo kuenje olomeme viocunda caco vi sandoka. Puãi eci ndi pinduka oco ho livangeli ko Galilea. Petulu wa kumbulula longusu hati, Ndaño vosi va ku yanduluka, ame lalimue eteke hu yanduluka. Yesu wa popia laye hati, Mopia love siti, ocili uteke ulo, osimbu ekondombolo ka lia lilile, o liñala lutatu. Petulu wa popia laye hati, Ndaño fila kumue love, hamo si ku likali. Haico olondonge viosi via popiavo. Oco Yesu wa enda lavo vocumbo, onduko yaco Gesemane. Kuenje wa popia lolondonge viaye hati, Tumãli kulo osimbu ngenda oko si likutilila. Wa enda la Petulu lomãla vavali va Sebedeo. Yu wa fetika oku sumua loku tokotelua. Oco wa popia lavo hati, Utima wange wa tekela oku fa. Kali kulo, lavululi kumue lame. Oco wa amako kamue, wa tuvika ocipala posi kuenje wa likutilila hati, A Tate, nda ci tava, okopo eyi ndomboke. Puãi ndeci nda panga hacoko, te eci ove o panga. Kuenje weya kolondonge yu wa va sanga va pekela kotulo. Oco wa popia la Petulu hati, Ococo, ka wa tẽleli oku lavuluila kumue lame ndaño owola yimuamue? Lavululi kuenda likutilili okuti eyonjo ka liu sangi. Ocili, utima u kasi lombili, puãi etimba lia leñela. Kuenje wa enda vali, wa likutilila hati, A Tate, nda ka ci tava okuti okopo eyi ndomboka, te ndi yi nyua, oco ocipango cove ci lingiwe. Oco weya vali, wa va sanga va pekela, momo ovaso avo a lemua. Kuenje wa va sia vali, wa enda, yu wa likutilila onjanja yatatu, olondaka vimuamue haivio a popia. Oco eya kolondonge kuenje wa popia lavo hati, Kaliye pekeli ño, puyuki. Tali, Mõlomanu o pakuiwa povaka a vakuakandu. Owola yaco ya pitĩla. Votoki, tuendi. Tali, u omakula o kasi ocipepi. Osimbu a kala loku popia, Yuda umue pekũi la vavali weya. Weya lowiñi walua wava va tumiwa lovitunda vinene lakulu vofeka. Va ambata olosipata lolombueti. Omakuli ya vahĩle ale ondimbukiso yiti, U ndisipula eye ukuati. Oco tuli veya, Yuda wa enda ku Yesu, wo lama hati, A Rabei, akuku. Kuenje wo sipula. Yesu wa popia laye hati, Okuetu, weyilila nye? Oco veya, vo wõluĩla ovaka, vo kuata. Kuenje umue wava va kala la Yesu wolõla eka liaye, wa pola osipata yaye, yu wa veta layo ukuenje wocitunda cinene, okuti wa sonja etũi liaye. Oco Yesu wa popia laye hati, Someha osipata yove vocilalo cayo, momo vosi va kuata osipata va nyõleha losipata. Wa soka okuti si tẽla oku pinga ku Tate hã ha numisa ndopo olohoka viovangelo, okuti ekũi liolohoka kolohoka vivali vi sule? Puãi nda oco, ovisonehua hẽ vi tẽlisua ndati? Momo via popia viti, Ci lingiwa ndoco. Kola yaco Yesu wa popia lowiñi hati, Weyi lolosipata lolombueti oku ñuata ndocingumba? Eteke keteke nda tumãla vonembele oku longisa, kuenje ka wa ñuateli. Puãi eci cosi ci kasi ndoco okuti, oco ovisonehua viovaprofeto vi lingiwe. Oco olondonge viosi vio sia kuenje via tila. Oco ava va kuata Yesu va enda laye kocitunda cinene Kayafa, oko kua liongoluila vakuavisonehua lakulu. Puãi Petulu wo kuama ocituanyima toke kocitali cocitunda cinene, kuenje wa iñila, wa tumala kumue lolondavululi oku mola esulilo liaco. Oco ovitunda vinene lekanga liosi va sanga uvangi wuhembi woku pisa Yesu ha vo wipa. Kuenje ka vo sangele ndaño olombangi vialua viuhembi vieya. Puãi noke kueya vavali vati, Omunu u wa popia hati, Nẽla oku nyõla onembele ya Suku loku yi tunga vali oloneke vitatu. Oco ocitunda cinene ca votoka, ca pula citi, Lacimue o kumbulula, va ku pindikila nye? Puãi Yesu wõha ño. Kuenje ocitunda cinene ca popia laye citi, Hu lisingisa la Suku o kasi lomuenyo siti, nda ove Kristu Mõla Suku, tu ci sapuile. Yesu wa popia laye hati, Ove ove wa ci popia. Puãi mopia lene siti, ndopo vu mõla Mõlomanu wa tumãla kondio ya Tõlo, kuenje iyilila kalende okilu. Oco ocitunda cinene, oku tola uwalo waye, ca popia citi, Wa popia etonãi. Nye tu yonguila vali olombangi? Ota, wa yevi etonãi. Wa soki nye? Vo kumbulula vati, Eye wa sesamẽla oku fa. Oco vo siyila kocipala, kuenje vo veta. Vamue oku patula, vati, A Kristu, pilula, tu sapuile helie wa ku veta. Petulu wa tumala posamua vocitali. Kuenje ufeko umue upika weya kokuaye hati: Ndaño ove wa kalavo la Yesu u Galilea. Puãi Petulu wa likalela kovaso avo vosi, hati: Eci o popia si cĩ. Eci a tundila koluwa, ufeko ukuavo upika wo mola, kuenje wa popia lomanu va kalapo hati: U wa kala kala la Yesu u Nasara. Oco wa likala vali loku lisinga hati: Omunu waco siu wĩ. Okasimbu naito ño ava va talamako veya, va popia la Petulu vati: Ocili ove uwavo, momo elimi liove li ku sapula. Oco Petulu wa fetika oku lisiñala loku lisinga hati: Omunu waco siu wĩ. Kuenje haico ekondombolo lia lila. Haico Petulu a ivaluka ondaka ya Yesu a popele hati: Osimbu ekondombolo ka lia lilile, o liñala lutatu. Kuenje wa tunda, yu wa lila ca piãla.